Hello ripengrang, rimchaksoa na·simang sakantikon angni YouTube channel-ona. Aro ian last part ong·gen, Darjeeling tour-de. Mainanoba chinga knalon re·chakatpilengaha Kolkatachina. Chanchiachim chinga Sikkim, Gangtokba re·anggen ineming, dakoba ua chingni re·baani saloni da·alona kingking uan anti·si ong·aiaha. Ian agre bang·e ro·ode roangjawajok, re·angaignok. Uan da·o last location-chi re·angna am·pilenga. Uan mejalon chinga Getok biapkode salsanon roeming matchotataiaha. Nigeming da·al ge·sa last location ian ang ripengrang Hindu ong·eming uan bisongni mandirchi re·angeming on·titi pujarang ka·gen inenga. Una nangaba room-o saksan mai dake donggen ineming re·angpaenga bisongming. On·titi biaprang namode angaba joljol na·simangna mesokataigen ineming. Aro uan sambao Mall Road-o maiba ra·anirang dongode, cha·anirangko ba maiba bosturang ra·anirang dongode ra·aigen ineming ong·katangpaenga aro uan miba cha·e re·bajolgen. Anga uan iakon agana namnika, na·simang video-ko bon·e niangbo aro video-ko angni first part, second part-rangko nikgijagiparangna anga video-ni link-ko aro channel-ni link-ko description box-o dongen. Na·simang ua channel ge·sagipachi re·angeming ua videos-rangko nina gita man·gen. Uan da·alo salsasan dongkuenga ineming ong·katengeming anga ian last vlog tarichotengaha. Darjeeling tour-kode matchotatengaha ianon. Na·simang video-ko bon·e niangbo, anga na·simangko da·o ong·katangeming gronggen, ready ong·aha, ripengrangba angko okamatengaha. Joljol ong·katangchengna. Nigeming anga ja·mano grongtaigen mo. Uan on·titi a·bri daka, ching donggipa hotel-oni Mall Road-ona, uan main point-ona, uan a·briko doe re·angengaha, neng·ba neng·engaha. Ian ong·a Mall Road. Ianon point ianonin jechiba re·angna nanga, iano gita ia gitan ong·kateming re·na nanga. Uan chinga mandil re·angna skang on·titi ATM re·angenga ripengrang. Iakon sengsoa gita na·simangna mesokataigen. Chu·a neng·aha. Iba dal·na man·piljaengjok. Shillong dake nikaia andiakode. Mo? On saksan romiting, anga ripengrang re·anga kosakchi, mandirchi puja ka·nani mo. Jeba ong·bo, gimikan an·tangtangni, paktangtangni religion mo. Bisong jegitaba manibo, bisongni torom uara, an·ching mamungko aganna man·ja iano. Bigiming angade mamung gipin gimik toromon, darang toromni bidingoba angade mamung objection dongja. Gimikkon respect ka·a. I respect every religion. Bigiming angade uan saksan dongrika ka·mao video-rang ka·e roenga. Ian mamung mesokanide dongjaha iano. Anga ripengrang re·bapilengaha. Ong·katangpilgnok, uan ong·katange, banoba asonge haida mi cha·gnokkon okkriengaha, iano re·baonin name mi cha·kuja. Ian ripengrangko chengsochenggen. Ian ong·katange on·titi banoba rona, roani biap dongode rokugen. Uan aradalde room-chi re·angpileming neng·take dongkuaignok. Uan attamosa an·sengbata iano program-rangba ong·a, ua da·siangni mesokatgipa stage-o live show-rang ong·a. Uko nina gita attamosa ong·katbapilgen. Uan da·ode cha·anirangko cha·e re·chengpilaignok nokchi. Mesokatgen anga on·titi. Anga da·o wak man·gipa hotel-o, restaurant-o asonge dongenga. Sande, sande, sandeming wak man·gipa restaurant-o man·a. Bang·an iano veg ong·a, panditrang bang·eming. Bang·a restaurant-rangoni iano wak man·ja. On·titi chetkalao re·bae. Da·o skanggipao mesoken, jang na chenggen mo. Uan ong·katangtaiengaha da·oba. Ian last rochotbae, uan dal tusie knalode re·chakatpilgnok. नजरें मिलते ही नजरों से नजरें कुछ चुराए, कैसी है? Uan chinga da·o re·chakatpilengaha Kolkatachina. Uan Kolkatachi re·ange, songchina re·anggnok. Ian chingni bus ong·a, AC sleeper, da·o re·chakatna am·engaha.